show sugan. Bhí bart do na léthirí a maithis trúd an léthirí inta mai Ghaeilge, agus fuair siad a raibh go maiile leis an luchtfeic na fríd Ghaeilge, ag an am céarna, níor dúir siad baraíocht Ghaeilge, sconas na ró coppal an luchtfeicní lífa a Ghaeilge. Bhí atmosfér mai agan leis an Ghaeilge agus póstrí a lí cheart an scáil faduda an Ghaeilge. Is féidir linn an bhilsib go maiid a hanad mar sin póstrí a lí cheart an scáil agus tá bé mór Ghaeilge in san scáil fásta. Bhí bé mór in sa póstrí na tíine agus an áire an scáil fásta. Tá Ghaeilge is tíon san áire an scáil agus mar tátábta feicáid ar na síit a thufuid ba. Fásta bhí chuid mór go na cruinní agan fríd Ghaeilge. Agus rud inta mai ar an imid fríd Ghaeilge ná agla bia le róna macaí ar chláir réidiú na Gaeltachta. An ceadan a ribbe an rock show bhí agan. Bhí me héin agus me sean í átha agus a eile tar an cáiste. Bhí me sean na caithí ebre a réidiú na Gaeltachta agus chuir sé ceiste an agla dhéanú. Sconas goróise an ceadan a ribbe an rock show, hiúlmaid rud mai bhés an dhéanú agla faduda an rock show agus an dáitha an Ghaeilge fríd agus tá sé inta mai leis an Ghaeilge agus ahannar mar sin agus bhfuil an ceáil tarí inta maian agus ahannar mar sin. A seo clipa be an agla ar imid. Agus tá ceáil baid agus le ceáil ar an beán a bhfuil was the commórta seo. Ó, sé siúd a híine seo céime sagad? Oedd couple bands on Skull, Tesla, The Nameless, agus Send the Night. Much mai was. Agus couple cealtar Skull tá sin go bhíon ar Jahíine ag an artalog agus sin rud mai tá an faoi lethir fanne tá bé mór Ghaeilge an a níl bariart an híglad bing a bí tá music is on cealtar. Brass bariart Ghaeilge an. Níl bariart Ghaeilge an híglad bing a bí tá Níos mas na bariart Ghaeilge, Jesus. Overdose Ghaeilge níl sé teinte na Tá nach an craim go gan tána léir barla agus sé mar Ghaeilge an agus híglad bing a bí teart man Ghaeilge go bud am an bháil. Agus bhín grúpi mai hen, bhí mai cin cléad canis mí na canin bhí go dúir grúpi mai hen, agus tá go dúir grúpi mai, sin rud a bhí a máí a gcónaí rock grúpi. Bhí gcónaí léir rock grúpi mai a máí a gcónaí. Yes an Jamie on a bhí rud net speisial a gcónaí fan máí a hiú rock grúpi sana. Yes reit an bhí mai. Mojo Gogo bud an harfud. Mojo Gogo, dísní mai méid sní, Mojo Gogo. Déan ceáil fan sin. The Rock Fast, aye. Casla ketchup caslas. Rydw casla the Coronas bitter? Aye, bitter. Into my. Jeez, into my Goldstone shaved am I bunch like that going to some against that gangs. So mar bhí le tún sin na clipa bhí an funne an agla agus sína muid féin gur is fear Ghaeilge go bristein le barla cliste. The quality of our cameras may have not been A1, but the gig certainly was. Everyone enjoyed the day and it was a brilliant gig altogether. Luckily, after the gig, we were able to interview the bands on what they had to say, ranging from the difficulties of an independent band from how much I used to remember from school. This is what they had to say. Overall, the BO committee, gig organisers and gig goers had a great day altogether. We would like to thank you for listening to our presentation. What I mean about it.